Tha sinn a' dèanamh Iomain Chaluim Chille air sgàth 's gu bheil sinn ag iarraidh gum bi òigridh Ghàidhealach a' faighinn an cothrom cànan nan Gàidheal a chleachdadh am measg, ann an spòrs nan Gàidheal agus am measg a chèile agus gum bi iad ag aithneachadh a chèile agus gum bi sinn an uair sin a' neartachadh cleachdadh a' chànain anns an spòrs. Thòisich sinn ann an 2007, chaidh iarraidh ormsa sgioba Gàidhlig a chur ri chèile airson geama an aghaidh sgioba Èirinn anns an Òban, agus chòrd sin ris a h-uile duine, 's cha robh fhios againn gum faigheadh sinn sgioba, ach fhuair sinn sgioba, ach an uair sin, bha na gillean a bha an sàs ann, bha iad ag iarraidh a' falbh gu Èirinn air turas eile, agus chaidh sinn a dh'Èirinn, is an uair sin thàinig na h-Èireannaich a Alba, agus tha sinn air cumail oirnn gu, tha sinn a' dol a-steach dhan an dàrna bliadhna deug againn an ath-bhliadhna. Ach tha e math gu dearbh airson cànan agus camanachd cuideachd, agus cho fad 's gu bheil na dà rud sin a' dol air adhart, so, tha mi gu math toilichte an cuthach brèagha seo a thoirt seachad gu Iain Crossland MacNeacail airson Camanachd an Eilein an-diugh. Tha e uabhasach cudromach dhuinn uile aig Iomain Chaluim Chille, tha na boireannaich 's na fir, a' chlann, tha iad air a bhith an sàs ann, tha iad còrr is 10 bliadhna gu math toilichte gu bheil an Daily Record agus Bòrd na Gàidhlig air ar moladh anns an dòigh seo agus tha sinn a' coimhead air adhart ris an oidhche agus cuideachd gum bi Iomain Chaluim Chille a' dol fad bliadhnaichean eile.